La voy a poner yo aquí, ve. Un principio y luego después. Bueno, mi gente, sean todos bienvenidos a un nuevo video de las chicas. 3D. No habrá. Ve la gran panela de dientes. Hágase un poquito más para decir. Ah, pues mira, pues. Vale, vamos a un... Ah, espérense, bichas, expliquémoslo primero. Esta Mauda ya no quiere perder tiempo. Ya no quiere que hable la Yasmin. Sí, voy a hablar desde ya la quiere tener ahí a boca cerrada, viendo que es la que más habla del grupo. ¿Cómo? ¿Y cómo? Vaya, entonces vamos ahí, Le hubieran puesto una Sí, a ella sentirlo, no era necesario. No era necesario ponérselo. Fíjense que quedaba mejor. Sí, pues sí, la regamos, ¿verdad? Cada oveja con su pareja, con su... Vaya, pero, o sea, hicimos papelitos y salió así, ¿verdad? Entonces, la primera parte del video la van a hacer acá las 3 chicas que levanten la mano, las que van al juego, al reto, ¿sí? Y las otras 3 quedan para el otro, ¿verdad? Así es de que, vamos a hacer un reto de puesto de ahí de un chico cuyo nombre ni se lo sé. Me escribió y pues me dice háganlo. Entonces, en este caso, Yasmín va a ser La muda. la muda. Hoy le tocó la muda. La flaca, la ciega. Y Yesenia la sorda. Bye. Vale, entonces, ¿Será que tiene que hablar? ¿Y yo? la que es ciega, la que es ciega va a cocinar. Es que usted va a decir, alcáncenme tal cosa y tal cosa, ayúdenme. Pero como, o sea, ella va a tener con audífonos, no va a oír y aquella pues no va a poder hablar y entonces, ¿cómo le van a ayudar? Va, a mi modo le va a tocar sola. Así es de que, pues ellas van a estar allá las de usted. Entonces, comenzamos poniéndolo ya las cuestiones. Va, ahora sí póngale el tiro a ella. Yo lo pegué. Ay, Díaz, Ave María. ¿Será? Espérate que... Córtelo primero. ¿Y Con los dientes. No, poder. Bien. Córtalo vos. Ahí por un ladito. Pero vos no. Bye. Se lo pone. Cerrado. Ponerle otro encima. Ajá, le pone otro encima. Otro Hola. 3 si quieres. Córtalo. Hoy te tocó cortarlo. Vale, vamos a ver cómo salimos. Iba la otra pareja, las otras 3. Falta el otro. Solo que no le va a tapar los hoyos de la nariz, ¿verdad? Porque Habla, ella... pues, yo no puedo. Le pongo otro. Pues sí, póngale el otro. Son 3. Yasmin, puja. La pujana. La pujana. Vale. Y ahí va la otra capa. Primero video que no se va a ver la risa colgada. Vaya, ahora le ponen la venda en los ojos a la... Ah, sí, ahí anda. Ese es más Más... largo. Tiene que ponerse la doble. No, ajá, por la mitad de la Póngamelo. Ve, póngase. No me voy a socar mucho también porque no ando para andar respirando mucho. Yo ahorita me ahogo. Me tapa la nariz. Se me No, para. pero déjeselo abajo porque si no todo así va a ver. Abajo, para abajo, el piquito. Muda. Así. Ajá. Así. No, la nariz le queda libre. ¿Así? Ujú. Vaya. Enciéndale. Muda. Deja que le diga. ¿Y yo qué voy a decir en el Vaya, encender el juego, Mauta. Entonces, Ay, no, yo el dedo me voy a quemar. Eso es el ciego, no man. Dígame un video donde le dice que le prestara $5 y cuando mirara, cuando viera el hijo paga. Yasmin, yo no quería hacer yo. Hola, vaya, háganse ustedes acá, un poquito más para acá. Yo me voy para acá, yo me llevo. para la cocina. Ahí está la cocina. Ahí están los fósforos. Pero ¿cuál volada esta es? Ay, usted tiene que. El primero. El primero. Ajá. Ok. Oh my god, esto no me lo esperaba. No lo esperaba de ti, diga. Ay, no, chica. Vamos a ver, acuérdense que solo le tienen que ayudar ustedes. Bueno, la Yasmin, ¿cómo le va a ayudar? A hablar. Toda una experta en la cocina. No pelo más. Póngalo.
Esperen. En el tambo. Ya va a explotar. Perdí los fósforos, dijo. Sí. Los pájaros. Este es cocinando, ¿verdad? A ciegas. ¿Se le encienden ustedes, bicho? ¡Capalo más! ¡Para abajo! Ayúdale. Ahí está, ya prendió. ¿Me ponga la huella? ¿Dónde está? Ya va a meter la mano al cuello. Ahí está. No, es que yo no. El aceite, tenemos todo ahí. El aceite. Vaya, vamos a hacer sopa de aceite. Ve, sopa de aceite. Pues sí, como se Ahí las bichas le van a ayudar. Ahí tapadita. ¿Le echo más o así? Vaya, vaya. Ahora ahí está la cebolla, pero como no vamos a usar cuchillo, ¿verdad? Entonces ahí Eso. ajá, sí, no, ahí está. Ahí la tiene ya un pedacito, ahí le corta con la mano y lo echa. Ahí no estamos usando cuchillo, gente. Qué cariño. Cállate que si me quemo no me va a doler. ¿Sí está prendida la cocina, babicha? Sí. Lo poquito tiene. Yo no miento. No, es cierto. ¿Y la aquella? Ella sí mira. Pero no puede hablar. Yo me da miedo de tanto. ¿Y la otra? Nada. ¿Y la otra? ¿Y con qué lo? ¿Y con qué qué? ¿Cómo? Lo de ella. Vean la cuchara, mamá. Yo mira no Bye. te escuchaba. Vale, ahora le va a echar el huevo. Ahora le va a echar el huevo. Espere, ella va a buscar el huevo. ¿A dónde está el huevo? En el cartón. huevo? En el cartón. Y yo, ¿dónde está el huevo? ¿Dónde está el cartón? Aquí en la mesa. Ya va a decir a dónde está la mesa. Vos cállate, viene culeca. Es que no estamos chistando por poco. Gallina culo. Agárrenle los huevos, bicho. Ya, miren, mira. Aquí tiene algo. Una puntita. Toca la olla. Ah, qué bruto. No me creas tan tonta vos. ¿Vendíalo pues? Ajá, bien. Ya lo va a ver. Calcula. Que chillo un rato. Va a chillar por de la... La muda. La sal. ¿Dónde está? Y dice, que coma el huevo la... Sí, no quiero. ¡Yo! No, que coma el huevo la... ¿Cómo se llama? La sorda. Y eso paga toda la libertad. Te volteé bien en camino. Ahora sí ya le puede echar el huevo. Aquí. Uy. Vamos a... No hay que usar la sal. Vaya, échale la sal. Me da yo el hueco, güey. Mucha, que para quedar salado. Uy, no, yo no quisiera ser ciega, gente. Yo creo que esto se pegó. ¡Ay! Cállate, Rosaura. Bichas, ayúdenme a hablar. Cámara. Habla, Yasmin. Y le avisan cuando ya el huevo esté. Yo soy ciega. Ve. Ay, Cuando ya no. Fran para el supermercado. Díganle, ya estuvo. Guau, qué manera. Vaya, ahora apaga la cocina. Apágame la...
Y nuestro huevo está listo. Miren, hizo sopa de huevo. Vaya. Ya puede quitarse la venda. Era, uy. Estas bichas están. Ay. Miren. Pero no lo botó, eso es lo bueno. ¿sabes? La mano ya de esa. Dios santo. Vaya. Así soy de salada. Vaya, hoy sí, ya puede quitarse la venda. ¿no? Porque yo sé que estaba sufriendo. ¡Ay! Ay. ¡Ay, qué... Vaya, así de que ahí estuvo el. Ay, yo sé que ya tenía. Ay, ¿por qué será que al no estar hablando uno le da así como... Como sed. Ya vamos a ver las otras. Vaya, entonces finalizamos este video y vamos con las otras chicas a ver cómo lo hacen ellas. Si lo hacen mejor Ay, o no voy a peor. hablar de esta desgraciada, tío. Ah, la venganza es dulce. Ya volví. Vamos a poner a la Rosia que cocine. No, yo me voy a echar la cacerola encima. A lo que te desorientas. Ah, cabal. Vaya, entonces muchísimas gracias ahí por las sugerencias. Así de que nos vamos para el otro video. A ver cómo lo hacen las chicas. Así de que saludos. Gracias por la idea.